Sẽn da loog tɩ d na n kõ taab vẽenem pʋ taab la yellã pʋgẽ wã, d goama lame tɩ looge wa goam sãnda n lagem n piʋʋgã zugu. La sẽn yaa ka la tõnd da goamã wã me d na n kõ vẽenem bilf ka kɔa. Tõnd da goma wala a pagba mi ma-bi-pʋgsa mi n fuiidi ra pa pʋ taab dãmbã. Tõnd sẽn gom n yi wa menga, kaset rãmbã sẽn wa neb meng sẽn dɩk tõk ne tõnd n tog kaset rãmb, bãmb meng sẽn vʋ ya pʋgẽ ya wʋsgo pa ne. Neda ye wa meng yĩndaare, neda ye yeel maam tɩ yẽ patron tʋʋm sãama woto pʋ taab dãmbã regsã poorẽ fo pa ne ha tɩ patron wã meng zĩig tɩ pa le tõe n yã baa fʋɩ t'a yeta na n bas paga tɩ buudã me yetɩ pagã pa basde. Bala patron ning n kõta tɩ ra tɩ yẽ koosdẽ wã yaa paga tɩ pagã baoola n tʋ sãmb ne tɩ yaa yoob yell n be be tɩ patron wã basra wã bõ tɩ ra wa me zĩ tʋʋm pa le be ye. Rẽnd tõnd sẽn goama wã, tõnd ra tɩ yeelame tɩ pagba zoe Wẽnnaam dĩinã pʋgã a gɩdgame kɔa, wala pa segd lislaam pɔka fo wa rɩk f sɩd pʋ taab bala n tar fuiib ye. Bala lislaoongã pipe yeelame tɩ tõnd tall tẽ-sõng ne taaba. Zannu bilmuminina khayra, nabiyaam yeela woto tẽ tẽ-sõng ne mumin dãmba. Lislaam segd n talla tẽ-sõng ne a to. Fo sã n wa yã dut yelle ra wa vɩɩmã pʋgẽ tɩ fo tara sika, fo tõe n zĩnd n ra wa n bao vẽenem kɔa, wala fo tõe n zĩnd n ra wa n bao vẽenem yel ka be wɛ. Sã n bao vẽenem mi tɩ tɩ fo maana pʋ-peelem wɛ. Bala fo sã n basrẽ mos yell meng ka be, dud ka be, tɩ fo lebg n tʋg n dɩk pʋ taab la mosã n dat n fui n kẽ ra wa WhatsApp rãmba. Ãdem-biig me vɩɩmã fo tara yɛl t'a pa harame la fo pa rat ned me na fo n bãng wɛ. Ned fãa vɩɩmã t'a yɛl me pa be ka fõ wɛ rɩk wa bil wa fo salaire kiu fo n paamd yaa sã n bao fonctionnaire dãmbã bãmb sẽn dɩk pagba ne bãmb fãa tɩ b lebg ye wa yaa sãnda kɔa fo paad ned fo pag bãng fo n paam kiu wɛ pa gaf n yet b ra togs wɛ. Pagã n pa mi fo n paamda la fo ya raoora ninga kay ina n paam pa ye tusa naasɔ pagã bãng yã wã na ye fa fo ra ninga pagã n pa mi fo fõ wã yaa t'a sãm fo tõe n daa sɩlga menga kɔa la n waoogd foomã wɛ min deman fo bũmb fo yetɩ ka be t'a bas maan tɩ bee pa rat n kõom ad yẽ me ya waood ne fo bilfdɛ sã n tɩ rong bãng tɩ yaa sɩd ka be baaba tẽm fãa ba gũi fo wat n sagla sagl tɩ b pa tʋm ne fo sagl yam na mid fo sã yaa talga pa le kelgd fo goam la fo koamba wo fo pagba wo fo sã n yaa talga fo yele n paam n gom tɩ b kelg meng yaa goam ya fo n gomda fo goam fã lebg yũugu fo talemda yĩng kɔa talem pa sõma dɛ ya Wẽnnaam maan gũudb ne a bala a yɩ sabab tɩ zags sãnda sãame bala fo n pa tara yĩnga fo gom ka be sok kɔa rell wala rao ning tara a sekre tɩ a yẽ ne wẽnd sʋk yɛla tɩ pa harame ye la a paata pagã bãng ye wala ra ninga rao ning tõe n tara neba zu-loeese neba sags yɛla tɩ ya goam sẽn gom tɩ ya WhatsApp rãmb goama tɩ fo paad ned wʋm kɔa wa rao ning tõe n kõ fo WhatsApp n baooda a yel yiib zĩiga fo pa ne tɩ ya pɔ taabr zug goama t'a me rɩk alkaol ne foo ne wẽnd sʋka foo ne la wẽnd sʋka t'a pa ra tɩ yii ratame tɩ pa foo ne wẽnda yẽ tɩ fo reeg gom ka ãn kees n nan pa kelg tɩ fo pagã zoe n dɩk yẽ kelge yella sẽn solga ya yɛ mosã fo wat n yã neda yell sẽn wat n be yɩng n gilgde neda na n wa boola fo yel fo tɩ zagla sã n sɩda fo pa maan mam pʋ-peelem ye. Mam goma ne fo n gom sekre goam wa tʋg n yã tɩ b tara n gom yɩnga mik yaa fo pagã n dɩka n kelg n tɩ gom ne neba fo pa ne rẽnd kɩtame tɩ ãdem-biig pa segd fuye to dɛ ra pa yaa neb sẽn be yɩng n baood n wat n tɩ yãmb pagba rɩtẽ baoobã pʋgẽ b pa be b n pa na n yãa soabe ad bao n wa tɩ ned rɩ ad pa reemdɛ bao n wa tɩ ned yelg la a yũ la a gãande t'a sãn ka laafɩ fo gɛsa yelle a ra pa yel-bil ye fo pa gete bõ rẽnd kɩtame tɩ ra pa sẽn be yĩng n dãmbdẽ wã mosã yãmb pagba Wẽnnaam sã n wa bʋ tɩ rɩɩbã be n kõd tɩ rɩtẽ tɩ Wẽnnaam bʋ tɩ laafɩ be tɩ Wẽnnaam bʋ tɩ ra wa pa wa ne sũ-sãam sẽn yel fo vɩɩmã pʋga a pa tʋʋd fo a pa pãbd fo a pa paood f rogdba yãmb fo ya ne taab tɩ noome tɩ koɛɛ bur ka be tɩ fo ra gẽes n bao yɛl wɛ ba ned sãn gẽes yɛla na n yãa yɛl kɔa ned pa be yik n bao yell n pa yã wɛ pa saagd ye ned pa be sẽn na yik ba yaa mosã la fo yik n dat yelle fo yẽ n ta sora zug n yã ned bala yã n tʋʋsa ma bala mos-mo-kãngã bala sãn pa misrã sãn pa nebã na yik n paas fo na loogã mako ned pa baood yell n pa yã dɛ ned sã n wa rɩk ned pɔ taable tɩ fo nia wã yaa yella fo rata fo na n yãa yelle baa tɩ ba fo sẽn tẽeda soaba bala ra tɩ tɩ sʋbsã yaa yell kɔa fo na wa dɩk wa bilgri ned n yeel ne t'a bao pag n kõ fo ba get be tẽ ratame t'a bao bi-pugl n kõ tɩ neda ne tɩ neda paam bi-pugl kibare tɩ ned ning yaa sabab n kõ bi-puglã kibare neda gomda ne yẽ soaba WhatsApp n yet ne a tɩ mam datame tɩ fo sɩf bi-puglã alhaal n togs maam a yaa wãna wãna tɩ yã soaba yetɩ bi-puglã t'a yaa wooko yaa sablga bɩ a yaa zẽega la a yaa bedre bɩ a yaa bãalga a karemame n tar niveau kãnga ba wa gom kãngã tɛk mosã mi tɩ gom kãngã pʋga gomda pa vẽeneg ye yaa fo n gẽesd bɩa ned n gẽesde mik yaa ned la fo rat n bao n kõ la fo pagã tõg n dɩk gom kãensã n kelg n wuk mosã leb wa bala fʋʋsgo yaa fũusum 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 yaa wa tẽn-gãngã menga na n nargem b sã n yaool n dɩka woto n tog n kul n tɩ ra sika bao zak ne a tɩɩda. Ra yɩ tɛka da sɩnga appel y pa na maan sugri, maan sugri bugr baaba, maan sugri. Fo ya nimbãan neda, fo menga ya nimbãan neda, fo ratame n wa ne yelle la yella sã n wa lebg yell hakɩka, fo pa na n tõog n yãasde yella n tɩ tãaga fẽ ye. Ned ra bao yell fo sẽn pa tõe n tʋkde. Fo sã n tõg n bao yell fo sẽn pa tõe n tʋke, yella sã n sɩd wa lebg yell tɩ be fo tʋka lebgda yell meng menga. Wala yã wã mosã pa le vẽenem ka bɩ a zug ye. Yaa ned sẽn be be n gom sɩbr pãga t'a yaa zẽega, a yaa wooko, fo n tog n kelg yã wã mosã tɩ fo yik mosã fo sɩda baooda pagba zaka pa na n wã sɩda. Ra wã me sã n na n maag y zĩni explique fo yã wã wat ya wa zota fo bala fo rɩka n fuyame n gɩdgem. Tõnd pa yetɩ ra pa sẽn be WhatsApp rãmb wã n tʋm tʋʋm ninga gɩdgem, wala rao sã n be WhatsApp tɩ ya wala pagb la a sõsne gom noodo la a gold message rãmb yaa amour goama, nonglem goama, dĩinã pʋgẽ yã wã gɩdgem yẽ pa raoã wã yaa ned ning fãa gɩdgem kɔa. Baa rao pa tar pag n maan yã wã gɩdgem maa be be n get wala porno rãmba ra nan pa porno rãmba yɩnga menga pagba gesga harama gɩdgem wɛ la ne fãa. Wẽnnaam zarba a yemba sãnda bala bãmb me sã n yã pa tõe n pa ges ye, f pa gete la Wẽnnaam sã n bod fo me be ne sɩd yaa a pa yood ye. Wẽnnaam bũmb tɩ yãmb vɩɩmã me yel ka be ya fo menga maan sugda fo ra vɛɛs yel ninga fo sẽn na n wa vɛɛs n bãnga t'a wa yɩ sabab tɩ yãmb vɩɩmã sãam ya d pa tar sẽn togda rella lislaam pʋgã zoe n bas yã wã kɔa la sẽn tʋg n sãam sũurã yaa pagba wat n vɛɛsd woto wã yaa sõor wɩsg fãa yaa ra fur n paasa la b n gibenda kɔa yã wã la sũ-sãamsã wɛ. Bala pagb n be yaa tɩ ra wã meng sã n yooda a pa zabda ye, ra wã meng sãn be yĩnga baa ra wã be yĩng n gãe pa zabr pagã ye. Bala ra wa yen togs maam yaa kaset vẽenega a yeelame tɩ yẽ mi yii yõngõ n kell wata n kẽ 2 heures du matin, pagã pa zabda, pa gomda, tɩ yẽ wa yik n dat n bao pag n furi la pagã boon yẽ sok tɩ bõn baaba rat n waa ne yella la sok tɩ bõe la tɩ fo sẽn be ka wa yaa fo n mi yii tɩ n wat 2 heures du matin wã fo yã mam sẽn gomde la tɩ ayo mam mim tɩ ya yoob la fo yito n bala bõe la fo be yĩnga la kãngã maande la mam pa gomda yaa mam pa yã, mam pa mi ye baa fo yi n tʋg yoor pa pak maam ye la fo kẽng n tʋg n tall pag n wa kẽesda kãngã pʋgẽ t'a naag maam n be ka wa yã wã la mam pa sake. Pagã yeela woto gel la n pɔka yetɩ yãmb naag taaba t'a ba wa me wa zĩ misĩr wã tɩ yaa ne a rogdbã fãa tɩ be tɩ b rɩk n kõ wẽnd yĩnga tɩ reeg n tũ wẽnde la y pʋg nabiyaam salam sũn dãmba la reeg n sõng taab ne wẽnd tɩ pagã wa ra tɩ fo yit n be yĩngã yood la fo ra fur pag t'a fo ye wa yooda halala zĩig fo ra maane fo ye yood fo menga sãn tar pag t'a tõe n yeel fo yã wa yaa pɔg-kãngã meng rẽnda fo lebs yã wã bayiira tɩ yãmb zĩnd n bao yel-kãngã võor wã yã wã meng yaa sẽn na zĩnd n bao yã wã bala yã pa lislaam pɔk zogd la lislaam pɔk n na n pirig fo yo pɔg-kãngã tɩ fo yo tɩ fo yooba pa yelle tɩ wẽnda furu wã ne ka rel kɩtame tɩ sõor wɩsg b pa furd b pa fuid potable ye ba rao yooda fo ne ra wã wat n yãk ya mosã dat n bao halala n fura mosã tɩ pagã sib sõne tɩ ra wã baooda pag n dat n furi la potable fuiibã sẽn yikd n yãnga la fuiimã sã n tʋg n yã pʋgsa da goam be fo sɩd sẽn yaa gol n gill n kẽnd yaa tɩ fo rata bao pag n da gom ne a ye ninga pa toogo fo menga ges est ce que fo sɩda dĩinã t'a fo sẽn kẽng ne a zĩig ninga wã ra sẽn na be yĩng n baood pʋg-sɛdbã n kamsd yaare tɩ fo wa paam tɩ Wẽnnaam sõs t'a na n bao pag n na n furi la fo yeta be WhatsApp pʋga n sõs ne pagã n gom nonglem goam fo sɩda liimã n taara gom ne pag WhatsApp ye c'est-à-dire fo me ges fo sɩd capacité quoi yala fo menga lislaam pʋka fo liimãngã meng taare wa pag sẽn yetɩ rao yooda t'a yooba pa namsd ye a wẽnda furu wã ka pʋg-kãngã soab sã zabd n tɩ rao ra sõs ne pagã sẽn baood n na n furu WhatsApp yaa est ce que fo meng liimãngã taabe f pa ne rẽnd kɩtame tõnd be ra pa sẽn sõs ne pagba WhatsApp pʋga tɩ sã n mikame tɩ yaa haram sõsga dĩinã pʋga dĩinã gɩdg n pa zems ye la a maadaama ra pa tʋmd n taara pʋgẽ tɩ yãmb pagba rat mosã n be zagsẽ wã tɩ ra wa sãn ta n degla potable na n kẽ koom soog fãa gil tɩ ya bɩ yãmb dɩka n fui n bãng bũmb ning n be be yã wã t'a ges sʋse t'a ges sʋsã fo sẽn dat n fui n bãng ned zãng n yiisi dĩinã pʋgã yaa haram gɩdgam pa segd ye pa pagba baa yaa ned menga baa yaa ned n kõ fo potable yaa fo reeba la nin sãn dee ned potable to a pa tara sẽn pa na n kẽ zĩig ninge galerie rãmb wã t'a kẽbe photo wã t'a kẽbe WhatsApp wã t'a kẽbe fãa yaa sẽn na yel n yã neda zãnga bãng tɩ fo sẽn tara fuii woto wã fo sã n yã neda zãng n dɩk yĩn gom neda alkiyom daar Wẽnnaam na n sok wolem neda sẽn tʋma baa pa zemse dĩinã pʋgã paka yẽ ne Wẽnde la fo rɩka n gom ne neda fo paama yell bala alkiyom daar Wẽnd sokd fo lame kɔa bala Wẽnnaam dĩinã gɩdgame tɩ d la pʋg taab zãma ye bala fo sã n pɔg ned zãng bala fo na n yãam fo sã n yaool n yã ned zãng me n dɩka n gome fo paam yell ne Wẽnnaam bãng t'a soaba tõe n tʋma zũnugã tʋʋmdɛ ne rẽ fãa n tʋg n tɩlge tɩ fo sẽn goamã wã tɩ fo tʋ halke tʋʋmda soab meng tõe n da tʋʋmda menga a tõe n tʋma tʋʋmda meng n pa yã yelle tɩ fo sẽn dɩka n goma fo wẽengã meng yɩɩda ned ning n tʋma wã Wẽnnaam nengã yɛla ya woto dɛ baood ned n na n fui niisã zãng n dɩk n gome dĩinã pʋgã a pa sõma ye la d ma bi-pɔka ye wa sokd tõnd yaa tɩ la est ce que la ra wa me sã n dɩkd pagã potable n fuiide fo pa a rat n modga tõnd mosã tɩ tõnd me yeele tɩ rapa me fuiidame la rapa me rãmb bãmb me sẽn fuiide bãmb tara bʋʋm baa rapa fuiida tõnd pa tar daar n na yet tɩ pag rɩk rao potable n fui ye tõnd pa tar daar n na yet dẽ kɔa. Bala yel-kãng pʋgẽ yãmb fuye na n ka wame. Yel-kãng pʋgẽ sã n sõng taab be me, y na n sãama taaba. Pag n tar yam, fo pɔgto sã n wa sagn fo fui sɩd portable n bãng bũmb ning sẽn be, fo na n bãnga bũmb ning sẽn be wa maan bõe? Sã n bãnge bõe la sẽn na n maane? Rẽnd dĩinã pʋga baa ra rɩk pag portable n fui, bãngdbã pa pẽga ye. Sã n pa mikame tɩ yaa yel dut yell n be be, sik yell n be be kɔa. Bala pagb n be tɩ wẽn-zoɛɛgã pa wa wee. Lislaam me, fo sã n tar f paga tɩ la tɩ f contrôle la yɛl sãnda zugu. Pagb n be tɩ wala fo sã yaa lislaam pɔk n tar portable, yaa fo WhatsApp a limro pa tõe n kõ ned yaadgã. Baa yaa fo pʋg taabã menga, pa pag fãa la fo sɩda ra tɩ fo ne tar tõkr. Pag fãa sãn pa tõe wa fo zakẽ wã wa kẽ tɩ fo sɩda pa yar pagba fãa tɩ b kẽ zakẽ wã, yaa fo tẽ wa be yaa WhatsApp wã n dɩk pagb fãa contact n sõsd yaare, pa sakd wa. Bala pag ning tʋgd n be WhatsApp wã n tʋg n dɩk pag ning ya yoor pɔka tɩ b sõs ne taaba, tɩ yoor pɔka wʋkd film yoodo la a sagenda sagn yoodo. WhatsApp mo sɩɩ meng yɩɩda sẽn wa fo zakẽ. Bala sã yaa menga n dɩ la wa fo zakẽ wã, a gomd n gũusdame wa. La sã WhatsApp wã gũusg ka be wa, pag ning pa gũusd wa. Pag ninga la rɩk WhatsApp n rap tara n tõk ne. Rẽnd fo sã yaa lislaam pɔk yaa n tar WhatsApp, yaa fo pa tõe n dɩk ned n limoro n kẽes WhatsApp tɩ fo ne a soaba contact taaba, rẽ la fo sɩda yare. Bala dĩinã pʋga nabiyaam salam gɩdgame fo sɩd fo na n bas ne t'a wa kẽ fo zaka pʋga tɩ sɩda sẽn pa yaa ninim dĩinã pʋga gɩdgame wa, fo pa get la. Rẽnd yẽ ne yã wã fo WhatsApp fãa, ay WhatsApp mo sɩ meng la tɩ yɩga rẽ wã. Rẽnd fo re wa rɩk pagb yaar n kẽes groupe rãmba. Pagba tara groupe rãmb sãn da sẽn yaa wẽnga, yaa groupe yoodo, yaa sagl taaba ne wẽnga la sagl taab ne wẽn-kɩɩsgo tɩ fo yaa lislaam pɔka, fo sã n na n tɩ kẽ groupe gãng puure tɩ la fo maan f sɩda saag wala. Pag pa tõe kelg lislaam pɔgsã bãng pa sak tɩ lislaam pɔk wa pak WhatsApp bala n kẽer groupe rãmbã sẽn dat yã wã yaa sẽn gɩdge. Normalement fo sã n rat n kẽ groupe yaa sɩda n kõt f so tɩ f kẽ, fo sɩda n na n contrôle n get tɩ sã n mi tɩ a manegr yɛle t'a kẽes fo, sã pa manegr yɛle t'a yiis fu. Rẽnd wã yaa gũusg zĩig wa. Lislaam pɔgã sã n sokd n get tɩ ra wa tõeme, ra wa me sãn dɩk paga portable n contrôle, ra wa sã n wa mik tɩ pʋʋga paga fo pa gũud yel-kãensã, yaa rẽ la contrôle wa. Soolem ning ra wa sẽn tar pag zuga, pag tara soolem la kãng zug la ye tɩ yeelame tɩ ra wa sãn boola a paga pĩngã n ta tõrg malɛk rãmb kãabr lame. La sã yaa pagã n boola wa ta tõrg, yeelame tɩ malɛk rãmb kãabr lame la nabiyaam pa yeel rẽ wa. Tõnd me pa na n yɛɛla wa, pa woto la yãmb sã n zab taaba, yaa ãnd soab n tõe n yeela to t'a yim zakẽ? Wala fo ne sɩda sã n zab taaba, ãnd yeta to t'a yim zakẽ? Fo pag tõe n yeela wa t'a yis zakẽ la. Rẽnd dat na yeele yãmb pagba, yãmb sãn dɩk y meng n gees ne rapa, tɩ yãmb dɩk y meng n ning rapa place n yɛla fãa sãn gom yel tɩ yãmb da maan tɩ pa zemse, tɩ yãmb zoe n gãan tẽngr n bao tɩɩm tɩ la rapa yẽ. Yãmb sãn dɩk y mengã n ges ne rapa woto fãa, yãmb pa na yã sɩd rot n zĩnde wala pag gãlga meng koa la a bãng t'a yaa paga. Sã n sik meng n bãng tɩ f yaa paga, Wẽnnaam sã n zag f kãadmã yɩ tɩ f la noogo la yel yãmb sẽn maan tɩ be tɩ pa zem n fãa tɩ yãmb tɩ la rapa yẽ sẽn maanda. Yaa wãna sẽn tus yãmb tɩ yãmb me ra tɩ yi yengã n kẽnd wa rapa wa. Pag ning pa kod sol la a yi wa bõe yĩng tɩ yẽ tõe n yi tɩ mam pa tõe n yi? Est ce que fo wa lislaam pɔka yaa sokos meng n gese ra wa sẽn yita b yeelame t'a tags ãnd la a yi, a baooda fo yar la a yi la est ce que fo wa lislaam pɔka fo tõe n yi me n pa kos ra wa sol la? Rẽnd yɛla pa taabdẽ wala lislaam ned fãa gũu. Tõnd me sẽn sagn woto wa yaa sẽn ne la yãmb gũu tɩ yãmb wota ra sãambe sãn pa re wa. Tõnd me sẽn zĩ tɩ Wẽnnaam wote tɩ yaa rapa yaa ay pa tɩ wee tɩ mora pag riga lame t'a yi zakã pʋga. Yãmb pa na tɩ yũ wã Wẽnd sakr la dũni yik wa ay yãmb na wʋm tɩ mor pag n diga a yi zak pʋga, ay ka be wa. Zaka tõe n yaa fitna t'a yi n bao zĩig n tɩ lal kɔa la b riga lame t'a basa zaka la a sã n kos zaka la re pagã bãngda sẽn kẽene la. Tõnd wʋmdame tɩ b rigda pagb n yiisde yella poor me nebã sẽn taas tõnd kɩba yaa sabab ning n ket tõnd wa rɩk koɛɛgame kɩba yaa wa wɩsg t'a sɩ lebga zu-loɛɛga sõmba me tɩ tõnd me sã yaa lislaam ne taaba tɩ d wã yaa yell n na n sãam zagsa bɩ d maan t'a pʋ-peelem la gomdã n goma lislaam pʋgsa sãnda bãmb me yeelame tɩ rapa pa sõma ye, tɩ bala rap ning n be rao ning woto t'a pa taab la fo sã n sɩd lak n ges bũmb ning n be fo pa wilg tõe n gesa yã wa. Wẽnnaam maan d gũudum la Wẽnna sõngd fãa. Wassalamu alaikum warahmatullah.